Kedamtang Jangmi niphai pho arni Angjokpani Police Station keparlo Borjori ahavar along ingnam akimo kecho pen bangpho apran dam nangjuilo. Lasonthotsi puthot lakha ingkoi Singhason constituency keparlo Tarlong Chikungbe amekar atum setame ingnam akimo kecho pen bangkethom atum apran dam nanglo. Apran kedam nangjui Mensing Phangcho asopo kepachini pon ateng ke labangso akimo inglong arit sai katiki along theklongloksi osomar atum nangvaisi hem along bikoklo. Bangso kimo ketheklong pen karlitang Mensing Phangcho abang sai katiki pen hem kachevang ahut kimo theklongsi thangnat mathathesi hipi pen chotunsi chorintilo pusi thanpon. Lo latum abang thik theklonglo nangvailo he. Latum nangvailo ma nangne hem paklang dam pai pu man paklang dam lang pu ya le he. Thik laso hem tam adu ta bang ave. Puni ta bang ave thik hanri damjui pu. Thik ako lok bang hem bang labang nap pen tong ne hem vangthu le he. Labang ke hordun pache pata po hor kar dolo. Masi laso kimo bang hala lok bang ke kangto pen mane alam amethang kangto kangsel pen mane dak hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkok pen kebong thik hem si do, ne bong Rajesh akibisi hem dolo. Adungthu bong ta pu hem akesar da hem dolo. Laso kimo nangthonkok latum bang ke hala kangsel tanglo mata di hodi. Laso kangsel tanglo jo masi latum bang ke cham-et pen thondamkok pu. Laso kangsel tang pen hem nangthonkok latum bang ke chome ini ta chome kimo kechini ke. Di ha lok ta kimo kechini pu ajoine latum ta akha lo he, ning bang akha lo masi latum bang ke aning akha pen tundetlo. Latum ketun ke, latum ketun abang ke pilo sonthom. Latum sonthom ketun abang ke bokbok do, hipi do, laso kimo dolo. La sonthom tun mane chani system latum tunlo. Latum chani system tunlo mane, chani system tunlo mane cholo. Laso kecho ke menmen itek pitphi. Ha. Laso kecho ke itek pitphi delo. Ijo dolo lapen adap latum kam cheklem damlang ha. Adap ta kam cheklem damlang. Ako kam cheklem pen vangthu latum henten anjo thik anjo apor mati ho. La 10 baji, 11 baji ke laso apok abang ke iteklo. Laso kimo kecho poyon he. Labang iteklo mane pijo pijo la iteklo. Mane kidney, heart, liver problem, lahai abang problem lo. Masi labangso problem mati di netum ta thik pu mehai pen mane ration card kiti ya di bo sar pen kevang lin aja do jo. Masi ne ta hem hanso asap so sar phang dun chom tha pu laso hanso mane nangke-en. Ma hem ang nang hem ajar ka nang dolo mane tong rum rum delo. Inut mane arju ta kopi chonghoi lo di. Ako inut aphan arju ta kopi chong ma aphu so, inut aphan arju ta chong lo aphu so. Laso aphu so ta mane kosonsi laso menmen aphu keso rum rum delo pu abang ne ta ning matha the. Ketuntang ahan kadokave bangphli abangphu atum chodet pen puthot arni abang ke bangphli atum ta keso cholong rintilo. Keso ketheklong pen tongsekot Diphu Medical College and Hospital along ansi chelangdamlo. Bonta keso abang aphi ong ketanthu ong ajok Diphu pen Dispur an ponthulo. Bonta alangli kopai kelangno ajok alangli chor alangli somar lapen alangli hemtun isi do-an aphan che-o tekangsi Jangmi niphai 12 arni abang ke bangso pirthe pen che-o tekanglo. Lasonsi bangso kimo ahan kechodunvek a-osomar bangkethom atum setame puthot Jangmi niphai 13 arni ke chevoidun thujuilo. Bonta inut abang kopai keme ajok non amat keso pen asai keme angthek longponlo puta pachini ponthu. Laso kimo abang ke neli ta amen abang ke chinilo de. Amen nangchinilo ba amen nangthan thekthe. Athe laso kimo doctor atum, sister atum ne laso poyon doctor atum do sonphli kimo nangpaklanglo. Laso kimo ne pangthekdunlo, laso kimo si sodelo latum ke amen abang ne pu thekthedetlo, akimo amen abang ke chinine. Kopi long anta laso kimo abang ke? Laso kimo ke ne ke jahat ta vangtap lake. Non thon chainong silong kopi, non son long kopi, habit haram ta vangtap lake. Laso kimo plong son, mo plong son thon thon dam mate ho. Osomar atum abang ke paklang dam lang pusi hem van dam le he. Lalo. Anta khai sulama jula. Alangtum kedamjui pu amen abang lahenlo ho. Aphrangsi kedam pangcheng neli ba ne hem neli hem kesar Mensing Phangcho inut damlo, dam Diphu Medical pen damlo. Adungthu second dunthulo. Arni ke isi avelo. Adungthu dunthu abang dak private lang hede nelitum la Dispur Hospital private dak pen chelangthulo, dak ta un-edetlo, avi kan pijaplo un-edetlo. Laso adungthu ke Longim Phangcho pu dunthulo. Adaplo lake, adap 6:30 lomlo kedam. Adungthu ako laphan postmortem na sek pas pu nelitum ta postmortem kedamjuilo jo. Ako phone nanglethulo, pu saline pine pibomlo he, bi ta pibomlo, ason son, avi ta pibomlo ta un-edetlo. Ako aning sama apor abang ke neli bong min abang ta damjuilo. Rajesh Phangcho ko. Damdamlo. Ante non la Guwahati dong. Keso bangphli. Bangphli pen ke inut abang ke Rengpo. Labang aning chethelo. Non keso langbomlo laphan abang ha Guwahati, Dispur, private hospital dolo, labang ke ning chethelo he, thekang longlo ke jo. Mane itum ason asap to lang, ning chuno Rengpo labang ke. Harsing Ronghang report, KTV News.